Notre-Dame-de-Grâce in Montreal. Bonjour tout le monde, je m'appelle Aran, je suis instructrice du Vinyasa à Yoga Vidalia en Notre-Dame-de-Grâce à Montréal. Today I'm going to be telling you a little bit about some poses, some postures that I like to use in my regular Vinyasa flow class, but that I find some of my students have difficulty transitioning in between. Aujourd'hui, je vous présente un peu d'infos à propos de quelques postures que j'aime utiliser dans mes classes de Vinyasa, mais que je trouve mes élèves ont un peu de difficulté transitionner entre ces poses. Like many yoga instructors, I like to use sun salutations at the beginning of my classes. Comme plusieurs instructeurs de yoga, j'aime utiliser les salutations de soleil pour commencer mes classes. Let's pretend that we've already done the first couple poses of the sun salutation. On imagine qu'on a déjà fait les premières étapes de salutation de soleil, puis on arrive en planche. From here, I'm going to show you two options. Option number one, drop the knees, untuck the toes, plier les bras, puis on descend vers la terre. On presse les mains dans le tapis. On engage les muscles du dos, opening up the heart and lungs, coming into cobra. Exhale, come down. Tuck the toes, press into the ground. Puis on lève les hanches vers le ciel et on arrive in downward facing dog. Now, this first option is for all levels. Cette option-là, c'est pour tout niveau. Now I'm going to show you a version of these poses that are for someone with a more advanced practice. Je vais vous montrer maintenant une version de ces postures qui est pour quelqu'un avec une pratique un peu plus avancée. Option numéro 2. Encore, on imagine qu'on a déjà terminé les premières étapes du salutation de soleil. We imagine we've already done the first couple steps of the sun salutation. Coming into plank, we bend our arms and lower down to a 90-degree angle. Press the heart up and open, rolling onto the tops of the toes. Puis, ici, on engage les muscles de l'abdomen, on roule au-dessus des orteils, puis on arrive encore in downward facing dog. So I encourage you, like I do in my classes, to take the variation of the postures that works best for you, for your body, and for how you're feeling on that particular day. Comme toujours, je vous encourage de pratiquer la version qui vous convient, de l'option qui est correcte pour votre corps, comment vous sentez cette journée-là. Et oui, c'est tout pour aujourd'hui. J'espère que vous avez bien aimé ce petit vidéo. I hope you enjoyed this video, and I hope to see you out at class